Oyente televidente, nos a sigui move riba kareteranan di Boneiru semper bai na vanguardia di e bèrdat i semper bai tresiendo e kosnan dilanti manera ke ta, puntjes riba i, pa asina solushon bin pa e pueblo di Boneiru. Riba kareteranan di Boneiru, ora mi ta move ku e mobil òf riba kaya ku mi outo, mi ta hañando hopi reklamo ku tin hopi buraku riba diferente kareteranan di Boneiru. Unda e kompanianan Ku sigur ta hasi tareanan bon pa loke ta trata yenamentu di buraku di un forma profeshonal ta Yellow Construction. Na e momentunan aki nos ta na e establesimentu di e kompania aki kaminda tur hende por mira e asfalt ku ta kla prepará pa nos bai tòg tur esei pa aliviá e situashon na Boneiru over pa yenamentu di buraku. Nos informashon ku tin un empleado públiko ku ta pone ku kosnan ta pega. Pero pa mas informacion nos tin hunto cu nos un di e colaboradornan di e compania Yellow Construction cu ta señor Charles Mesera cu nos ta bay conversa cune. Señor Mesera, nos a tuma nota cu bosan tabata tok aña pasa riba caya di area di Antriol ki eseynan, despues a bay over na asfaltamento di e caminda. E e loke cu ta tumando lugar pa via di un empleado, cosnan cu ta keda pega, cayanan mester wordo tur esey remedia. Kiko bo por konta nos? Sí, mi por konta boso de koke situashon tin ku nos tin si djabièrnu ta wardando un pampel se ku ámtenar di gobièrnu mi sa ta kual su nòmber ta despues no haña sa ta tal hende ta sí ta ta Irving Martes awor Irving Martes no tin kuater dia wantá aki bou nan anto ku nos trahadónan tambe ta sinta stand by. Anto no tene no no paña no pampel. Entre tanto e kareteranan si ta bayendo tras. Si tur ta bay atras buraco tin reclamo na drop cuanto tairo nan ta kibra gobierno tin kila paga esei anto motibo di un ambtenaar ta ibi martes gobierno ta saka sèn di mas ta pagando e tairo nan den nan. Anto hende nan ta punta un nan por bati nan porta pa nan haña nan recompensa bek pa loke ta e gastonan ku nan sriba nan tayer no ta hasi nan pago i e kayanan ta bira Dia den dia for mas malu. Mas malu. Manera na Pos di Amor tin un par di buraku ku ku tin kamin mes ku bo por hala aki hala aya bo ta dal bo outo. Kai Amsterdam. Kai Amsterdam, kamin Lagun. Tin hopi. Kai Nikiboko Noord. Nikiboko Noord. Hopi kamin a tin. No sa pasobra no no tin un lista pa no por sali. No tin un lista pa sali no por sali wak kua kai no por yuda. Anuncia e kor di autonan. Bo mes haña hopi reclamo di hendenan ku bo konosé tambe. Si, hopi hende a bin reclama. Ami mes ta reclama, pasobra mi mete un bais mi ta kore dal den buraku no. Pasobra e wheel di bais mi na e dobla no, anto mi por compra na e wheel no. Increíble, y asina ki tin tur hende den gastu. Tur hende den gastu. Pero ora di pidi pa paga motorrijtuigenbelasting, si tur hende ta cumpli. Si, tur hende ta cumpli, esei ta kono. Awor, awor nan pidi Ibi Martin pa e por firme ko, pasobra un ta pede pa pueblo di Boneiru. Un persona so un por daña pa pa henter pueblo. So ta un persona tin ta tin e trabou wantá ku tur e trahador di Yellow Construction pará, pueblo di Bonaire den wantá ku tur e buraku nan tin den kaminda. Nan ta keda reklamá reklamá. Na tur radio nan ta reklamá ku tin buraku, tin buraku. Ku ata nos ku ne ochenta tòn pone ki bon asina Bo ta kla pa aktivá. Ochenta tòn pone ki bon sin bo move kuné. Enton kina ke nos den want'é? E ochenta ton bo parti otro ai si no mester dje p'e momento aki. Ku ora bisa ni karnaval tambe ta na kaminda. Buraku na kaminda Rincon, buraku den Rincon pa karnaval. Ku no drecha nan, en ta bai. Korekto, esei pues televidente oyente situashon hopi serio. Shonnan, hopi na serio. Laga nos sumi kon aki, hopi na serio. Ban serio ku e kosnan, firma e dokumentonan. Pa e kosnan tuma lugá, akinanan Yellow Construction ta kla pa aktivá. E bala awor aki ta serka gobièrnu di Boneiru. Empleado públiko ku tin ku hasi su trabou, por fabor hasi bo trabou pa asina e kosnan por kanda pasobra pueblo di Boneiru no por keda sin aki ta hinka nan kurpa den. Nan ta programá nan luna finansieramente, nan tin ku desviá hinka nan kurpanan den debe, paso nan ta hala fe kaminda kai den otro buraku, bula punta di as, bula tur kos, plama tayer for di otro. Nan por bati na porta di gobièrnu pa nan kobra loke ta e gastu ku nan a hasi pa kumpra un tayer. Kòrda bon gobièrnu, na Boneiru tin 10,000 outo, bo ta kla pa paga tantu na mil di dòler tur luna pa tayernan ku ta wòrdu rementá? Nos a lag'é ta kinanan, nos a spera di kurason ku ta bai tin un solushon pa e situashon aki. Yellow Construction ta kla pa duna e mihó servisio pa kareteranan por ta sano bèk. Esaki ta Energia Vision.